Tisio banana? Ia. No thanks. Tisio banana? Reit. Fwra ni te o sian bach. Ti defo mam. Sgyn ti newydd? Just galw i roi'r diweddariad gan Gwyn yn y swyddfa. Mae'r heddlu wedi bod yn brysur yn sgil y pel mel. Am nhw ti derbyn sawl galwad gan bobl oedd yn gweld rhywun oedd yn ffitio disgrifiad Llinos a Kynan. Ond mae'r na iawn, bod nhw wedi dilyn bob trywydd, bod hynny di arwain i'n unlla. O, gret. Diolch am godi'n calona ni. Maen nhw eisiau chi wybod bod na fwy o blismyn yn cael ei symud i'r ardal i ddwysau'r chwilio. Un peth sy'n amlwg, o'r holl ymatebion mae'r heddlu'n gael, ydy bod y cyhoedd yn cymryd sylw o dy apel di mel. A mae hynna'n beth positif. Diolch. Fedra i neud panad i chi? Ddim eisiau. Dim diolch. Gwranda Sian, sam rhaid i chdi aros heddiw sti. Gwybod na trio helpu o ti yma. 3 wynaf di galon o gwmpas lle mae gystal y 4 dydi. A da welon i ddech chi am rwan. Alw nes mlaen. Sian. Diolch.